Hello guys, welcome back to another video. Tuni kho jong hin prank call khat ga bol kit u hitin, artist boy Son Kipgen. Na, ngailou hi leng kei, idia ka ka ding ham. A singer pa kho. Kei hi Nagaland a ama kong kisei ding. Aban teng a fans len tah hi a kong kisei ding. Ka dongma nun ama angaisang. Na, angaisang a, hivang a kei ka dongma nu toh keini kikah a. Imacha kinahna kiphunna umlou a kan sei ding hin tin. Ka pao kan khel ding, a pao mo ho banga kong pao ding hin tin. Aban teng le, aman call ijam tah a pick lou ahile, midang jong i call uva, aphat toh pu a hung chal kit diu hin tin. Okay, video ready in, na ki ready ta. Ai la call tau te WhatsApp an lut tin. Itai mo. Wait, wait, guys. Boyson. As, ka hol mo eh. Ngai bo. Okay. Ala sa, ahit mama eh na, guys. Song khat dai hite oh. Hello. Ha, obo. Imu ta. Ka imu na hi. Mu ne ta. Ka ne jou cha. Suna ang call chu het na lai a. Ka he, ka he. Ipa um e, ipi me ane a. Be, be ka ne. Ai, nopsa, nopsa ko ne bai. Piang nop di dia. Aloi te o ma sei le. A pa, ai pa ki pa una. Loi te na. Boyson to tuni yo vai tia. Ipa ki pa una. Mai Manipur a chu kei ong dia la khum te ong. Nge, nge, nau ngai le, langa chu. Buina din lo chu, thai na thei thai thai deu ta chu, thai khom de ta chu. Suna isei na. Loi te ma isei le, ama oyong, kigo un tin, tha no ma no na. Na, len langa hi, ala, na he, u lang hon la, sa ang le nang la bo, sa chu. Nge, kipa me. Khosung ana bai, kei thing lang neo cha cheng kei in tin. A kipapi mo mo. Kuki sunga dinga, ala sa nge pen na. Na big fan tam bal. Nang number hol khol na. Loi te tuni chu mi khat toh ka gen a in tin. Adong manu ama sei la. Adong manu ko ma sei la na bai. Aba ang kipa, kipa. Kei jong ipa na. Boyson, Boyson ipi an ina lo ang na. Nge, ka he. Ana sa ngai ma te. Tiap ma kila jo sia nang la ya. Tuni chu loipa koma isei le kipa va va len tin. Ila teng le jong yo so ta number 2 ma ka pe lou. Pilan pe lou ta. La atha um jong le na bai Manipur lama pana ngei na. Koima sian pi to lou. In i ngai chul teng le bo ipi na. Kipo pi lou. La ijat o tamang sa doh ta. Abon na. La hi ka sa doh hi 2025 ho hi te ve ta. Akum nong chapang, amel, adong manu ase, ise ya. Ai, kei chu lungneo lou ho, ai, kahi chu bai. Lunglet ngai chu na. Dongmanu a sei a na. Ei chu lungneo lou, ei dongmanu kipa, ana a kipa kei. Chu dongmanu nang chu amel hoi ati intin na. Na lim ei vetsah intin. Keiho kho a Jampu kiti khat um na. Ama toh khun na kiloi intin. Ama jong ngai lou i leng ken i dia angai ning ham tia sa intin. La chu thanom na. Ei jong ichan isem nom a la khat beh chu hum di ti a lunglut na. Imut chu akhat ai bai. Kei imut chu hi. Ala tua kimu ta kei le. Noma ni ta bai. Kani hi. Nang doma i di chu. Dom. Kuki te la number one a koi ta chu bai nang. Sun te la lo ana bai. Changkong lei ho a nang la bu a ji un te. Kina jong na, gama jong. Nang ho khat vei vei imu le chu ati hi a, Manipur a la sa ho khat vei vei hung geu na, mim ku ho vel na. Ateng le. Ama ho ngaisang dan camera kila pi a, kei jong Manei thang la ka ta khat vei camera ka kila ka ta chu la. Pha, i ngaisang ho toh, i kimu tong le. Kipa um ji a na. Kut te hung dia bai. Kihe lou na, phat phat pu ji ta te wala. Ama pha, ama nge, kipa dan hi. Loi te number thum a pe di ham. Khoi, khoi hi, mi ei hou nom, thil he nom, ei dong nom um le na. Kho lou, dei dei nom, nom nom ten in hou din nom, ei hou hou chu. Bon ta, bon cha cha chu houpi na. Ang pha pha ba le bai, mi adang la so, kile sa thei na kho, ei ho so, khat vei hello ta, min sei in ta, min sei le, hoilai ho niam ta, i sei le, aban teng, nidang le kho ta, ka boi e ti na. Na mo nga bai, ipi a bol ji ha. Kei na ka toh ji in tin tu ka la na ka toh lou na. Lha ni, lha thum lang ta na ka toh lou na. Salon a na ka toh ji a na. Salon. Salon. Restaurant ha, ong. Salon chu, i khat. Sei le, beauty parlor na. Ga het thei na chu beauty parlor ka ti in tin. Sam lang ka tham chu. Sam lang na. Oh, numei ho a na. Sam ka che ji ka. Numei ang pasal ang na, ani ni a. Oh. Ho na, color ho them dai ka bol te ho. Sam kichet te le numei ho sam kil ho kikai jang na. Oh. Ai le, la sa thip ai le wa, sam che wa thip di chu la na le. Na to la la. No pen kiti a kilhen ta. Ngaisang hi na bana bol tei na jat chon chon nei chila. Ke tala, tulai na kitong hia, kigep bet na. Ako nunga aw jo nang number atum tum jeng ape dam bai. Ako hi, ako hi, numei le pasal le, ei ho nom jouse chu welcome e. As. Apeng val jeng e, kipalam le jeng e, mi artist ho ka ngaisang in, ti kong la sa athanop na. As, artist ho ka i jo na he, ke. Thanop mana kibol e ana. Keiho nang le lang. Thanop mana kibol a, i bol bol le. I la khat le ni min an ngainom le. Chuti hi jeng ya, artist kihi nailou chun. La sa teng sum ijat jat namu jiu va. Concert, function ho a. Kahe poi te ho lang na. Kei tu invite dong ka mu kha lou pi chu ka mu kha lou kiti le na. Special ta invitation ho ka mu kha lou pi chu vang a chu loi le gol program nei ho chu kithopi na kichi ji na. Oh. Amaho in, Amahon ipi leu hin te, ipi lou leu boi lou na. Nangho, akivah tei talou diu ang la sa a. Hoila, eiho society sunga lasa kivahna di lampi um thei nai e, boi. Oh. A un te khat, kei chu ana tong khat um a na. Mimkut teng organization a kapang jia ta, nang min jong kape e chu bai. Enge, enge. Ahung di ham. Ahung di ham bai. Nagaland a. Enge. Committee ho invite bol le lou thei lou na te wa chu. Jing te a khonunga a na call di ha, jing te. Enge, enge, kho he, kho he. Non ji nam. Kon chu, kon chu. Mai, apa val jeng e. Nang vang Nagaland pumpi a min thang tai. Tulai nang la. A tibung he kha a, a tibung he kha a. Koi? A tibung he na. Ei mi te khopi lian pen a tibung a le na. Kai he, pa cha kai he ke. Ahung kha lou na khat ve jong. Ka hung kha lou, ka hung kha lou. Amel a, adongmanu ave nom vala na nang chu. Adongmanu ta khat ve, jing lam le kihou diu ha. Enge, kho he, kho he. Nin ko. Kipat lam me. Kipat lam me. Mai, na pa val ve se eng, Pathen in phatthei aboh in tin, hung machal jing o. Enge, enge na ho. As. Nama pa val ve se, mel hai ta, nungai jouse. Adongmanu adei ta tim tim in tin, ai manga chu adongmanu ko. Ada pot in tin na. Ima sei thei lou cha in. Adongma ngaisang ya la, ino ngaisang na la jong na. Ago na ngai guitar. Ngo lang ko chunga guitar tum ho nang na. Nang la mo, ngai lou, i lang en, i na, ngai ting hang. Nang ning se, nang ma thiam ma le, bai. Te, te, te. Ai. Ma pa no, ba de. Bai. Ai la, oh, Boyson. Boyson. Hi. How are you? Doing good, man. Kei koi ki nei he na. Gaham kiti. Kei koi nei he na. Koi peng te te, tu la. Boi gin, boi gin gin na le. Jani la, nei hung vet ge gu a, iti tua nei hai hiong. Ko chu khe doh lou khat hai. Ha? Ko chu het doh lou ha. Ka number hi koima na mo het lou ji na na. Call peng ding a chu ka tahsan behseh lou chu. Ngaisang ni je, ngaisang ni hi val je na hung ki call he, ba bro, ta me ning ke hi jong le na, ka gol bang ba kan hisap min tin, tia chu number hol na thei thei kan hol a na. Nei promote na banga ka gel a. Kan call hi ong, kipa um e. Enge, enge, kipa um e, kipa um e. Eng se, eng, i na, am, ning, am. Na friend in na bai, nang hi mong mong a, ka het chu na interview dang jong ka ve nin tin, nang hin, mi houpi dan ong, pasal le pasal kikah hi vang ana, jou thu ka sei lou he na ti hi, an he la. Na friend in tin aban le, nang tabang hi achi sang chi chi ni hi, na hung vang pha u bai. Ta le. Enge, enge, kipa um e. Bai, bai ni tin, kei ho nang hi heu ka ti de na. Hina chu, nang ho ngaina chu, kilian na ve ata hi jong le, social media a pat na hi, bro, bro, hi jong kiti thei hi, ho apon na hi, o, kiti a khan khu ka tho tho. So, tulai khang tong kitu pon, tho na pha nai tho le hi jeng in tin na. Ipi hi le kipa u a le nge, bro, na number hi na. Ken jong, feet 5 ka lai in tin ka kilai doh na, na chu lei noi langa. Call peng hi ti chu ka tahsan behseh lou na. Ti chu ka number koiman mo nei ta lou chu masang lai ga kisei le. Kon khat khat kisei pha du da te. Hoi ta ka hung viral lai ta chu hi a, chun ka number chu na thang jeng hi a na. Tua hi la koima nei be ta lou in tin. Min aga nia hi ta in bol thei ding chu koima ka tahsan be set lou chu. Mihing mo ni sa ding chu na. Ahing mo thim ho, um chu la na tabang ho. Ahi la Boyson bro, kipa um val jeng na, i khat. Kipa um hi. Guys, Boyson channel long description a kan koi ding na. Bon chauvin, a subscribe nai lou hon na subscribe piu tin share, subscribe bol thei thei na bol piu hi. Dong guys, kipa um e Boyson chunga kipa um e ama na hung machal ding hin tin, la ngei tah tah an sa doh be na ding in jong na, na bro, na hung ha pa no. Kipa um e. Nge, nge. Okay, okay, okay. Kipa um e, bro. I love, bro. Mangpha te. Live stream ve kit tau te la. Nge, nge, nge. Bye bye. Good night, bro.